twabamenyesha yuko umwimbu wagenze neza cyane, ari naco gituma fashe kano kanya nibutsa abavyeyi ko abana bagiye gutangura uburuhuko. Rero murababa hafi nk'uko natwe twababaye hafi, kanatsinda bamwe muri bo baracari ibifatanzoka. Muramenya kandi ko dusangiye kurera, iyo hagize umwe muri twebwe atwegura, indero y'umwana ica ihungabana. Nakare ngo basogokuru baraciye umugani bavuga ko tubiri tuvurana ubupfu, kandi ko umutwe w'umwe utigira inama. Banyakubahwa, dufashanyije kurera, urama hafi abana bacu, muze mubarinda amarigara, kuko amarigara atakindi avamwo atari ingeso mbi, nazo zikaba ari ubuhumbu, ubusuma, uguta indero n'ibindi. Maze muze mubagwiriza ibikorwa mu kubavyazamwo umusaruro muri buno buruhuko bw'amezi 2 bagiye kumara muhira. Nguku rero ukugene umwimbu wagenze. Mu mwaka wa mbere dufise abanyeshure nukukugurira kandi kabegi gashasha, impuzu, nkakugurira ibintu bimeze neza nawe buri umunyeshuri bigushimira. Hani nabonye nakandi gakandi ka 50, mutemo cyo mungurira nakandi kabegi gashasha nzotwara kano. Wakoze neza cyane, genda bibona kweri ko wamenye atangorane. Mu gice cya kabiri wari wasamaye, ariko uno mwaka wamenye kweri, ndabona ni byiza. Ndose ndakugurira impuzu nziza n'umukara zana shokora mbere na shokora tuzoyishirako.
ndabona Sawa. Fara gut. Sawa. Sawa. Kuri ni sano. Ibarize ntubona ko akutse. Nikuandika wa. Karibu kabisa kabisa. Ndio uri mtasi na wanda kuona nga. Sha. Kujeje na hambi no buro na wanda kuona nga. Ni fasi ni kitu no. ndamahoro n'ukuri Naduheba gose ukaduheba. oya ntituguheba ahubwo ni uduheba No emerire ampevye ya. Ni miliyoni ntigipasa. Ko wewe. ni imyanyangira mikenyero razi abantu babigeme nyene ko usanga ariko bakora utuntu ho munyene muhira Mara kumije mtaka kwe. emwe twamurose pe Ama. Mara yagumara babona ukuntu akaguhe ko sikari wawe Anakupenda.
ni byiza ariko simbona icyatumye muhimuka canke hari ico mwari mwahaneguye none hawa yabaye